siin on natukene mägesid näha, kui sa paned sinna piltide peale mägesid, see tähendab, et seal on mingi väljakutse. Sinna tahaks otsa ronida. Minul on siuke tunne alati, kui ma näen mingit mõnusat mäge, kuhu vähegi saab otsa ronida. Ma kui tahan sinna ronida, vaadata, kuidas sealt mäe otsast maa pean. Ma tea, kus teil on, aga mina tunnen, et midagi välja kutsuvat on mägedes. See kohe kutsub, kas sa siis saad sinna minna või ei saa, aga see on hea.
ja samuti peab selle pildi peal olema rada. Inimesed nagu peavad vähemalt seda algust nägema, et siit hakkame minema. Siit lähme peale. Ja siis lähme, võibolla sa ei näe, juba esimese käänaku taha sa ei näe. Ja ei olegi vaja. Aga meil peab olema see lähtepunkt, siit hakkame minema. Pildi peal peaks olema päike. Päike ilmus sinna. Päike toob sellise soojuse elementi sinna sisse, et me näevad, et see ei ole mitte mingisugune selline abstraktne külm tegevus, vaid midagi meeldivat. Midagi sooja peab seal olema, midagi sellist. No mis need lilled võiks olla ja miks lilli sinna vaja on? Sellepärast, et see visioon kutsub inimesi ühele pikale matkale, kus on probleeme ja kus on võibolla raskusi vaja ületada. Mõnikord on hea seisma jääda. Sinna võiks veel istepingid panna ja istuda ja puhata seal raja ääres, nuusutada lillede lõhna. Sellepärast, et me kutsume sinna visioonile inimesi.